Podsumowanie akcji Movember 2024 w fizjoklinice. W tym roku udało nam się przyjąć ponad 20 pacjentów na bezpłatne konsultacje z fizjoterapii urologicznej. Te konsultacje były przysłowiowe. To nie było tak, że podczas konsultacji online robiliśmy jakieś ćwiczenia. Bardziej chodziło o to, jak jako fizjoterapeuta urologiczny jestem w stanie pomóc mężczyznom. I dzięki tym konsultacjom część pacjentów oczywiście mogła zweryfikować, czy taka fizjoterapia będzie potrzebna. Jednak zdecydowana większość zgłosiła się na kolejną konsultację już w gabinecie. Dzięki takim konsultacjom mogliśmy tak naprawdę pomóc pacjentom zdecydować, czy taka terapia będzie dla nich odpowiednia. Jestem bardzo szczęśliwy z efektu, że mogłem tej części pacjentom pomóc, ewentualnie skierować do dalszej diagnostyki lub do specjalistów. Jeżeli Wy byliście właśnie jednym z panów, którzy zgłosili się do mnie, zapraszam tutaj do komentarzy. Tak czy inaczej uważam, że akcja była jak najbardziej udana i mam nadzieję, że w przyszłym roku będzie jeszcze więcej takich akcji jak ta. Dziękuję bardzo za zaufanie i do zobaczenia. To na pewno nie ostatnia akcja.